Batelor mukabela gora. Jihad ma'al butalan. Butalan loiyaré, batel ókkol loiyaré jihad goron. Munafek loi jihad goron. Fasidin loi jihad goron. Dinor de asé jihador nam diyaré fitina goron, din loi jihad goron. Fattan ókkol loiyaré, fitina baz ókkol loi. Ín beggún de asé dinor de asé mani juz, dinor hissa. Hétolla hoódde, "Wajahidu fillah", Allar rastar mazé, Allah, tuáñra jihad goró, hakka jihadi, dengori jihad goron asé. Zeçé holom loi gora fore, zeçé siyasot loi gora fore, zeçé kanun loi gora fore, zeçé mal loi gora fore, zeçé jan di gora fore, ín furafuri gora foribo. Ibá koume zibá niki danda dóijje jihador namor mazé, freedom fighteror namor mazé, zibá niki de asé cóitanibazi, fitinabazi cúru goijjé, ibá zodi kala kama onora gorí no faródde óile, onorar halot ya óiye diya, Arkanor mazé, Mongdu Fusidongor mazé, Rasidongor mazé, muktalef townor mazé, zin onora dekór, onora sukóror bácer. Ín hono kissá no, ín hono wakiya no agor zomanar. Sukóror óiye de sis onorattún. Refuji kemfor mazé zin ín tuáñra sukóror óiye de wakiya ókkol. Ín beggúnore samne rakí ar báfo, onor de asé dine, onor de asé de dinor Islame, onor Kuran hádise, onore ki boi táito hoór, naki de asé moidanot lamito hoór? Naki córmaiyaré, muú cufaiyaré, baade de asé maincé galali goríbo buli, maincé hotorilla hotá hoibo buli, nizor mukkán bon gorí rakíyaré, holom bon gorí rakíyaré, hono kisimor de asé mani, hono kisimor mustaraka hissá no loiyaré, yián ki onor ki hók adai ór, onor zimmadari ki furai giyé goi naki no furai, yián ehsas gora foribo. Hono halotor mazé Arkanor uggwá hókkani robbani alem boi táidde óile íbar hók adai no óibo. Hono uggwá mastor zodi de asé íbar de asé mani zeddúr estetaat asé yián loi zodi mustaraka no lamedde óile e batelor mukabela goríbolla hók adai no óibo. Hono uggwá juwanor, hono uggwá maiyafuar, hono ekkán góror, hono femilir, hono faijjar hók adai no óibo, zodi tarár mukabela no goré. Kiyólla ibá boro fitina, koumolla buli aré tarikor mazé ettú aró hotornak fitina ar no nile. Ettú aró hotornak fitina ar no nile. Oinno duniyair mazé oinno kisimor fitina soler, zeni Pakistanor mazé soler fitina. Pakistanor soler. Kengori Pakistanore de asé mani fitina soler de hín, onora tahakik goille hoi fariba hondilla hotornak fitina yián, bolke fura alome Islamor de asé mani nuksan foóñse híndilla fitina ókkol soler. Kengori Pakistan decgán hótom gorón, kengori de asé armi toksim gorón, fouj ókkol, afuwaj ókkolore toksim gorón, kengori koumore divide gorón, kengori Pakistanor de asé hono uggwá suba híntu de asé divide gorí ar alada gorí felon. Fura de asé mani duniyar ducmon ókkolor de asé mani fitina fuañti ere lagaiya. Pakistanor anduruni bútoror maincé goródde fitina ina. Kengori afuwaj toksim ó, kengori keng koum toksim ó, kengori de asé mani abar de asé Pakistanor mazé dui tukura ói zagói. Ín soler diya. Yíanor mazé Israil, yíanor mazé asé mani kissú dec, hás gorí India, furafuri lagaiya micinor mazé. Héçe Pakistanor jamator sokolor mazé furafuri de asé mani ki involve asé. Foila cúrur mazé Pakistanot zibá fitina soler, fitina Al-Khawarij zibá soler, héçe TTP lagaiya, Pakistanor Taleban. Héçe de asé mani Bolucor de asé, zibá de asé mani guruf asé, BLA, híba lagaiya. Héçe aró siyasi parti ókkol duwá uggwá híin ó lagaiya héçe. Foila cúrur mazé kucíc goijjé de, kengori de asé mani Pakistan de asé Islamot musolman dec ókkol kengori alok ói zagói, tanha ói zagói. Foila kucíc soille de. Yián to aijja 8-10 bosór ma kucíc soler de, Pakistan héçe fous ókkole kissú milai aiccíl. Ehóno táibo, Allah taala endilla fitina gorí sáñt dói ókkolore. Íba fous óggoi, íba politician óggoi, íba ze jamaat óibo óggoi. Allah taala tarare de asé mani sáñda douk. Ziíne ze zagar mazé zeçé zeçé de fitna goríbolla kucíc gorér, Islamor etteba gorí fitna goríbolla kucíc gorér, Musolmanore na etteba goríbolla kucíc gorér, Musolmanor fous ókkolore na etteba goríbolla kucíc gorér, hítarare Allaye sáñda douk. Foóila kucíc goijjé de, Pakistan dade sáf gorí tana tana há óizon goi. Honó dec loi alaka no tákon. Ducmonor policy, plan. Dusára policy soillé de, keéngorí Pakistanore ehsán goré de, muúsen dec ókkol keéngorí alok gorí félaibo. Zeén niki Caina, zeén niki dade mane Turkiya, zeén niki dade Saudi Arob, zeén niki GCC, Qatar, Dubai, Kuwait, ogaira ogaira iín. Talla talla ede asé. Fous toksim goré de iín tún Allah ede asé mani nakam goijjé. Jamaat híinore, fitna khawarij híinore. Híyar baade ammoto de asé mani Pakistanore fura duniyattún de asé tanha goittó saiyé de iín tún nakam óiye. Pakistanor muúsen dec ókkolore kintu alok goittó saiyé, tanha goittó saiyé, héçe yó nakam óiye. Óite óite ammoto OIC r mazé aiccí. Tuáñra hoói faro. OIC r mazé aiyóre de asé mani OIC re yó divide goríbolla kucíc goijjé. Uggúa famous de asé, koume support goré de asé mani uggúa jamaat, tuáñra sinor Pakistanor mazé. Ze jamaator de asé mani member ókkol, sáñti ókkol, MNA ókkol, MP ókkol, minister ókkol dái giyé goi. Kessú India fara giyé goi, kessú Pakistanot bon ói giyé goi, kessú Pakistanor mazé, Afganistanot dái luwai giyé goi, ar kessú Europe, America dái giyé goi, ar kessú Saudi Arob bon gorí félaiye, tuáñra hoói faro. Tokriban 300 Saudi Arob bon goijjé. E fitna al khawarij ibare. Ítarar moksod ki? Ítara óilde ki? Saudi Arobor mazé de asé mani ki goron, fitna félai don. Ítarar moksod ki? Pakistan loi dec asé de dec loi taalluk táito no don. Pakistanor economic re down gorí felon. Pakistanor de asé mani ettefak ziba asé, sairó subar ibare hótom goron. Iba conspiracy cúro no iba. Iba alom Islamolla hótara. Añárar koumor bútore ze fitna uiththé, Ataullah mastor, e Ataullah mastoror fitna iba to bana añárar koum loi ere milaiya. Añárar koumore zominottún hótom goron. Añárar koumor asas hótom gorí felon. Añárar koum de asé Arkanor bútore no tákon. Tákile yó ducmonor lukma boni tákon. Iba fitna héddur tok mehedud. Motar agenda bar ór de. Pakistanot iba fitna gorer iba, iba alom Islamolla hótara, iba OIC lla hótara, hár musolman decolla hótara iba.